Дудайты Марика амардтой йӕ райгуырӕн хъӕу Арцеуы. Йӕ мӕрдон буар ын ссардтой раздӕры хъӕууон клубы бӕстыхайы. 16 января 2018 года примерно в 19.25 поступило телефонное сообщение в УВД Цхинвальского района о том, что в село Арцев в здании сельского клуба был обнаружен труп гражданина Дудаева Нодара Владимировича, 1974 года рождения, с огнестрельным ранением головы. На место происшествия сразу же выехали оперативно-следственные группы УВД Цхинвальского района, МВД РИО, а также Генеральной прокуратуры. По приезду на место происшествия принятыми неотложными оперативно-розыскными мероприятиями был установлен подозреваемый в совершении данного преступления. Им оказался житель того же села, гражданин Газиев Вячеслав Герсанович, 1985 года рождения. К сожалению, на данный момент установить точное местонахождение подозреваемого не представилось возможным. На данный момент проходят все необходимые оперативно-розыскные мероприятия по установлению и задержанию подозреваемого в совершении данного преступления. Уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, Дудойты Марика ӕстдӕсӕм марты 24-ӕм азы кӕрцахстой Гуырдзыстоны милицийы сӕрмагонд къорд. Фӕкодтой йӕ авд ӕхсты. Йӕ адавыны рӕстӕджы уӕрмӕ цӕхсгӕ нӕ фӕкодтой, фӕлӕ ма уыд кардӕй цӕфтӕ дӕр. Ӕдмӕлӕтӕй аирвӕзт. Мӕнгӕй йӕ аххосджын кодтой давыны, тыхӕй исыны ӕмӕ адӕймӕгтӕ марыны хъуыддӕгты. Уӕд Гуырдзыстоны Дудойты Марикыл стӕрхон кодтой дыууын ӕртӕ азы ахӕстоны фӕбадын. Хуссар Ирыстон дзӕвгар рӕстӕджы домдта йӕ ссӕрибар кӕнын. Фӕлӕ уый ссӕрибар кодтой ӕрмӕстдӕр аст азы фӕстӕ амнистимӕ гӕсгӕ. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аида информацион рауагъд абон.